Buenos días, mis amigos. Buenos días, mis amigos. ¿Cómo están? Muy bien, Catalina. Today, we're learning about the animals farm. ¿Los animales de la granja? Sí, Catalina. Los animales de la granja. Let's go to learn about the animals farm. You know about the animals farm? No, Miss Paula, I don't know the animals farm. Es muy fácil. It's very easy, Catalina. Let's go to learn about the Spanish vocabulary about the animals farm. Let's go to learn. Repeat after me. Catalina and you amigos at home. Repeat. Granja. Granja. Muy bien. Granjero. Granjero. Muy bien. Very good. Vaca. Nana. No, Nana Catalina. Vaca. Vaca. Muy bien. Caballo. Caballo. Caballo, Catalina. Muy bien. Pato. Pato. Zapato. Zapato. Pato. Rima. Muy bien. Pato. Oveja. Oreja. No, Catalina, no oreja. Oveja. Oveja. Muy bien. Gallina. Catalina. Ay, no, Catalina. Gallina. Gallina. Muy bien. Perro. Pelo. No pelo, Catalina. Perro. Perro. Muy bien. Gato. Zapato. No zapato. Gato. Gato. Muy bien. Cerdo. Cerdo. Muy bien, Catalina. Let's go review. Repeat after me. Granja. Granjero. Vaca. Caballo. Pato. Oveja. Gallina. Perro. Gato. Cerdo. Let's go, amigos. I want to share with you the animals farm. Let's go. Los animales de la granja. Los animales de la granja. Animals farm. Animales de la granja. Vaca. Vaca. Caballo. Caballo. Oveja. Oveja. Cerdo. Cerdo. Perro. Perro. Gallina. Gallina. Pato. Pato. Ok, mis amigos, es hora de decir adiós, adiós. Adiós, Catalina. Adiós. Adiós, mis amigos. See you soon. Adiós, mis amigos. Adiós, mis amigos. Adiós, mis amigos. Adiós, adiós. Hasta la próxima. Adiós.